Әүзу билләһи минәш шайтанир рәҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә без һеҙгә үҙебеҙҙең бағыныу йолаларының береһен һеҙгә күрһәтергә ниәт ҡылдыҡ. Мин үҙем Ғилман Ғәниев, Баймаҡ районында йәшәйем. Менә тыуған ауылым ошо Йылайыр районы Һаҡтау ауылы йәки Ҡанзәфәр тиҙәр. 51 йылғымын. Нефть институтын тамамлап, Себер тарафтарында арыу ҡына эшләп ҡайтҡандан һуң Баймаҡта нигеҙләнеп, телевышкала эшләнем инде. Телевышканан пенсия сығып, мына хаҡлы йылдамын хәҙер. Туған яҡтарыбыҙға ҡайттыҡ. Туған ауылыбыҙ Һаҡтау, икенсе төрлө әйткәндә Кәнзәфәр ауылы, Йылайыр районы. Мына һеҙҙең алдығыҙҙа мына Оло тау тауы күренеп тора. Шуның эргәһендә мына Аҡатыу йылғаһы. Үҙебеҙҙең атайыбыҙҙың, әсәйебеҙҙән өйрәнеп ҡалған мына йолаларҙы мына һеҙгә хәҙер күрһәтергә ниәт ҡылдыҡ. Мына ошо йолаларҙың береһе мына ергә, ер быуына ятыу инде. Мына ошо соҡорҙо беҙ мына һыу буйында тупраҡтары яҡшы, йомшағыраҡ урын һайларға була. Мына бөгөнгө әҙерәк ҡомлораҡ урын эләкте. Аның насарлығы юҡ. Шунан һуң мына ята торған көндәр, йома көндәре бик бик файҙалы. Ай баштарында ятырға файҙалы. Шунан йыл баштарында ятһаҡ бигерәк тә файҙалы. Мына шундайыраҡ нәмәләр бар инде. Мына беҙ ошо ысулды атайҙарыбыҙҙан, әсәйҙәребеҙҙән өйрәндек. Әсәйҙәребеҙ, атайҙарыбыҙ шул ҡартатайҙарҙан өйрәнгәннәр инде. Улар мына һәр ваҡыт беҙҙе йыл һайын һала торғаннар ине. Шул тиклем файҙалы. Мына ниндәй ниәт менән һеҙ мына ошо бағынырға ниәт ҡылдығыҙ икән, белгән доғаларығыҙҙы уҡып ҡына ятырға кәрәк инде. Әгәр ҙә мына нәфел намаҙҙары, ике рәкәғәтле генә намаҙҙар уҡыйбыҙ икән, бигерәк тә һәйбәт инде, бигерәк тә хәйерле. Сөнки доғаларыбыҙ ҡабулдарҙан булыр. Мына әйткәндәй, мына ямғыр яуып тора бит инде мына. Мына ямғыр яуған ваҡыттарында, ҡар яуған ваҡыттарында мына бер хәдистә әйтелә, һәр бер бөртөгөн ямғырҙың, ҡарҙың фәрештәләр оҙатып йөрөй тиелә. Шул ваҡытта мына һеҙҙең доғаларығыҙ, теләк, изге теләктәрегеҙ ҡабулдарҙан булыр тиелеп. Был шунлыҡтан ямғыр яуып тора икән, аның насарлығы юҡ, тик изгелеккә генә юрайыҡ. Шифалар насип булһын, Алла бирһә. Мына ошо ер быуына ятыуҙы ни өсөн ҡулланалар? Быуындар һыҙлағанда кәрәк була, аяҡтар, ҡуллар һыҙлағанда кәрәк була. Аның нәмәләре күп инде. Ләкин әгәр ҙә йөрәктәребеҙҙә ауырыуҙар бар икән, ныҡ һаҡлы ҡыланыу кәрәк инде. Шунан һуң мына беренсе кеше инеп ятҡандан һуң бер 10-15 минут ятала, икенсе кеше инеп ятала шул уҡ соҡорға. Ул 15, 20, 25 минут ҡына ятала. Өсөнсө кеше инеп ята ала, ул 20, 25, 30 минут ятала инде. Иң мөһиме шул, сыҡҡас та, сыҡҡас та йылы һыу менән генә сайынып, ҡапыл ғына, ҡапыл ғына ныҡ итеп кейенергә кәрәк инде. Елгә тигеҙергә ярамай. Ел теймәһен. Мына шунлыҡтан әйтәләр, әгәр ҙә бер көн һаҡлана ала икәнһегеҙ, аның шифаһы бер йылға етер тейелә инде, тейеләр инде. Ике көн һаҡлана алаһығыҙ икән, 2 йылға етер тейеләр инде. Шунлыҡтан мына иң мөһиме мына ошо елгә теймәй генә ныҡ итеп кейенеп алыу кәрәк. Боронғолар ат менән йөрөгәннәр. Шунлыҡтан улар ҡайтҡан ваҡыттарында, ошо ер быуына ятып ҡайтҡан ваҡытта, улар быйма кейеп ҡайтҡаннар, толоп, фуфайкалар кейеп ҡайтҡаннар, бейәләйләр кейеп ҡайтҡаннар, һаҡланғаннар инде. Шунан мына соҡорҙо беҙ мына көньяҡҡа ҡарата, ҡиблаға ҡарата ҡаҙабыҙ. Ятҡан ваҡытта баштарыбыҙ мына төньяҡҡа ҡарап ята. Тәрәнлеге 40 сантиметр, оҙонлоғо метрҙә 82 метр тирәһе, ә киңлеге бер 60 сантиметр була етә инде. Майҙың аҙаҡтарында үләндәр шул тиклем йомшаҡ була, ә көсө әҙерәк була. Бөгөн июль айы бит инде. Мына хәҙер иң көсләнгән ваҡыттар инде үләндең. Июль айы. Июль айы, әйе, июль айы ла. Август айында ла ятырға була, ләкин анда уже ҡата башлай үлән. Мына төрлө үләндәр һалырға була. Мына ат ҡорһаҡ үләндәре, мына чистотел үләндәре лә бар бында. Шабрис та бар, мына ромашка, әре үләндәре бар, клевер үләндәре лә бар. Шул мына ҡайын үләндәре лә бар. Можжевельниктар ҙа ҡушырға була. Мына беҙҙә айы ҡурай тиҙә ҡуялар. Ул борщевик тиҙәр дуҫтар. Ана шуларҙы, улар көслө үләндәр. Мына атҡорһаҡ үләне лә ныҡ көслө. Шул соҡорға мына утын яғабыҙ, утын яғабыҙ. Ер йылынырға тейеш. Мына ҡуҙы төшә, ҡуҙын аны хәҙер күрерһегеҙ. Тигеҙләп кенә һалып тағын да йылытабыҙ да ерҙе. Шунан һуң шул утынды ситкә алып алып ҡына һалабыҙ да. Хәҙер мына ошо утҡа беҙ һыу ҡайнатабыҙ. Хәҙер һыу ҡайната башлайбыҙ инде. Мына бер соҡорға бер 40 литрҙан алып 60 литрға тиклем ҡайнаған һыу ҡуябыҙ. Ҡайнап торорға тейеш ул. Мына үлән һалғандан һуң үләннең өҫтөнә мына ҡайнаған һыуҙы ҡойоп сығабыҙ. Тигеҙләп кенә матур ғына итеп ҡойоп сығабыҙ да. Шунан өҫтөнә хәҙер күрерһегеҙ балаҫ, клеенкалар ябырбыҙ. Быҡтырып алабыҙ. Үләнде бер 15-20 минут быҡтырғандан һуң аның эсенә мына температураһын ҡарап ҡына торабыҙ да эсенә инеп ятабыҙ. Мына төрлө яҡта төрлөсә бит. Мына Хәбибулла районында мына икенсе төрлөрәк ҡулланалар. Анда мына мунсала, ваннада шифа үләндәрен парландырып ултырғанын ишеткәнем бар. Әбйәлил яҡтарында мына күргәнем бар, мына телевизорҙан да күрһәттеләр. Уларҙың соҡорҙары әҙерәк бәләкәйерәк. Шулай ҙа шифалары насип була. Мына кем нисек күргәнгә шулай ҡуллана бит инде. Мына ҡайһы берәүҙәр мына силос соҡорҙарына инеп ятҡандары бар. Анда ла файҙалары бар. Мына ишеткәнем бар. Мына ут яғып, шул утты таратҡандан һуң аның өҫтөнә үлән һалып, үлән өҫтөндә лә йоҡлағандары бар, аның да шифаһы бар. Мына шунлыҡтан мына төрлө-төрлө ысулдар бар инде. Мына беҙ мына шулайыраҡ эшләйбеҙ инде. Бөтөн эштәребеҙ беҙҙең ниәткә бәйле. Ниндәй ниәттә эштәребеҙ атҡарабыҙ, шулай ҡабулдарҙан булыр иншалла. Мин үҙем өсөн дә эшләйем, туғандарым өсөн дә эшләйем. Мына теге ваҡытта мына күрһәттек. Мына минең бажалар килеп мына ярҙам итеш, улар ҙа ятып сыҡтылар бит инде. Файҙаһы шул тиклем ҙур. Шул тиклем файҙаһы ҙур. Шул тиклем ҙур. Мына шулай ҙа бына әйтке килә, әгәр ҙә мына йөрәк менән проблемалар бар икән, һаҡлы ҡыланыу кәрәк инде, һаҡлы ҡыланыу кәрәк. Бая ваҡыттарын бәлки әҙерәк итергә кәрәктер. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың ауырыуҙары ла мына файҙалы, уларҙы ла мына еңеп сығырға була инде, мына ошо ысул менән инде. Балалар? Балаларҙы аҙаҡтаныраҡ ҡына һалырға булалыр, әгәр ҙә баяғы аяҡ-ҡулдары ныҡ һыҙлаған булһа, файҙаһы булыр. Һаҡлыҡ кәрәк инде. Ҡыҙығыусылар күп. Мына ошо тапшырыуҙарҙы ҡарап өйрәнһеннәр, ҡулланһыннар, шифалары насип булһын, Алла бирһә. Мин Ғәниева Зөһрә Мөҡип ҡыҙы булам. Үҙем дә ошо Йылайыр районынан, Яңы Яҡуп тигән бәләкәй генә ауылданмын. Сығышым менән беҙҙә лә элек-электән өлкәндәр, күберәгенсә инәйҙәр, ҡәтсәй, өләсәйҙәр ер быуына ята торғайнылар, үләндәрҙе бешереп шаңдарҙа ултыра торғайнылар. Был беҙҙең быуын-быуындан килгән халыҡтың дауаланыу ысулының бер төрө тип уйлайым инде. Ул бигерәк тә быуын ауырыуҙарынан төрлө дауалауға бик бармаған ауырыуларҙан яҡшылыр тип уйлайым инде. Кеше элек-электән ошо ер быуына ятҡан үләндәр менән, үләндәрҙе ҡулланып ер быуында ятҡандар, үләндәрҙе ҡулланғандар инде элек-электән. Бөтөн булған ауырыуларҙы боронғо бит инде медицина көслө булмаған хәҙерге һымаҡ. Шуға ла бөтөн ауырыуларҙы ла халыҡ үҙе белгән тиклем итеп ошо ер быуы менән, үләндәр менән дауалағандар инде элек-электән. Ирҙәр ҙә лә һалғандар, хәлһеҙлектән, быуын һыҙлағандан, төрлө-төрлө ауырыуларҙан һаҡлай инде беҙҙе. Былтыр ошо Ғилман ҡайнаға беҙҙе ер быуына һалғайны, миңә оҡшаны, шул минең быуындарым һыҙлай бит инде, быйыл да Алла бирһә ярҙам итер тип уйлайым инде. Шуға тағы ла быйыл да шул ысулды ҡулланып ҡарарға уйлап торам инде. Эйе, баҫылды, эйе.